voin July ni hi sang ni le som ni le pan hi hian zobo group UMA branch pangale rangchal kon branch tele PHED a thok tu engem mozatin tlawng lui then fai hnatlâng rûnpui kan thok do na zobo bul tlawng nar district park chaklam le thanglam thui taka bollo omte thian fai turin anin zar phar don ani UMA branch paruk le PHED tanga hnatlâng thok chuak zong song hi engzat chi nge ti khriat a ol ai lo khop maya ai nga po chuni se kan zawai hian mi zan hi aya tam chu kan ni nge in arin thei ani UMA sub headquarter satangin vice president le committee member then khat tele LDF news crew hoin minon toy om boka voina hian kan phui sui hle don ani những cái khác cả lần âm mồ cái lắm còn khác nói với mộ về đội xưa khác còn cái vô của mình Tlawng nar ania zobok district park bul ani voin hi ni hi thasari sang ni le som hi pan hi ania hei voin dia hian sub headquarter UMA le PHED department tangkop ten tlawng lui lo bol hlo zel tu le tuina ti chathei tur bol hlo te char khomin hnatlâng mek ani hian chaklama hianin thanem tak an chho to a luidunga bol hlo te char fai turin in ta among lama hei helaya hian hei korwar ha ho hi tlang puin PHED staff ten nia among lama atam jok suk tha to bok ani chuan voinia hian kan tuin hna te alo thiang hlima an hum hal na turin Tlawng le department tangkopin ti hian ma an la mek ani lên mày minh tệ ti chuan ngor taka bolhlo charkhom ani nuin cho hnatlâng hera chung bolhlo charkhom te chu tipar khat tata phurin UDNPA lamin bolhlo paikhom na atana an man kham har lama thiar filim anita ani voina hnatlâng thok chuak zong te chunga PHED department le UMA sub headquarters te chuan lom thu an soi tak meu ani